Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding hin kiven ding dan na, ipi langa ham ta Wi-Fi langa kiven ding dan chu kahin sei ding. Hijeh chun abula kona jona gei nahin vetpeh in la. Ka channel a thah nahi le lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh uvin la. Na phatchompi ahin na. Ok, kipat masang kamin chu le Bunga ahin, ka kipat in ka video ho abula kona jona gei nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na. Tin channel khat kahin hong in, chu channel chu thil tech lang sang vang chu ahipon, ahivang thil lui ho, ahilou thil kikholna ho ti ho video kahin sem jin chu lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Ok, direct pan utin. Tuna kahin sei got chu hi jua kasei banga chun thumbnail a namu tauve. Wi-Fi hi, free Wi-Fi hi man dia pha ham phalou ham chu kahin sei ding. Itin hoiya aphat lou dan le aphat dan jong kahin sei ding na. Hijeh chun abula kona jona gei nahin vetpeh diuvin kahin tem uve. Ok, direct pan utin. Wi-Fi hoiya free kimu am tile atamjo a hi hotel a kimu in, ahilou railway station, ahilou le airport ti ho a hi, ahilou le tua thil mi tamtam na lah a hi Wi-Fi hi free a kihom ji na, keiho langa hi hospital a jong Wi-Fi hi aum in, tin le railway station langa jong Wi-Fi free a kihom hi na. So hi i connect nga pha ham phalou ham na, chu hin sei lang. I connect nga Wi-Fi free ahi ti mana hi Wi-Fi hi mo connect lou ding na. Ajeh chu Wi-Fi hi hotel ho a khu hile amahon Wi-Fi hi aman jiu, ahilou le a customer ho dinga Wi-Fi hi a on jiu hi na, tin le password ho ape jiuvin. Ahin, chai password umlouva Wi-Fi extra a kihong, extra a um ho khu connect dinga hile, i connect le aphat lou dan chu. Chu khu khat langa hacker ho ahi na. Min ahin hack na dinga, ahilou le min kasei banga chu nga imat got na, ahilou le acha ho imat got ham a le, tha dinga imat got ham le, chang ham, anchang ham kipe ji ahi na. Cha chu ahung lou um nalai ahin, free a kipe ahi na, tabang chu hin. Wi-Fi hacker ho hin, Wi-Fi hi a on jiuvin na, a on jiuvin, without password na, a on jiuvin, tin adei dei in connect thei ahi. Cha chu, kon khat hin i connect jiu ahi na, kon khat hin i connect teng le ipi bol jiu ham tile free Wi-Fi hin connect ute ti lungthim nei jiuvin na. Chu a kona free a um pa i ga connect teng le chun cha chu i data i on teng le, Wi-Fi chu i connect jou teng le i data jouse hi amahon hetdoh ji ahi na. Cha kona jong kiven thei. Tin khat chu railway station a um ho khu a danger che a. Railway station a khu, railway station ho khun ita Wi-Fi hi provide bol lou ahi na, chu het ding kha. Provide bol lou jeh a chun mi tamtah hin mi kilonna railway station khat hi jeh a chun hacker ho hin chulai khu aha man u ahi na. Free Wi-Fi ahong uvin cha khun min ahin connect teng le data, a bank balance, a number, a phone a chu number, a phone a chu email, abon a ahin hetdoh teng le, ahin hetdoh a, teng le lim kon khat hin password ham ahilou thil dang dang a, email ham chu ahet, ahaimil bai ho khun screenshot koi a lim ho ang kikoi na. Chu data ho jouse hi hacker ho koma che ji ahi. Chu a hacker ho chun ahin amu teng le Wi-Fi through a kona chu min hin connect a amahon amu jiu ahi na. Amu teng le ipi ham tile cha kona chu a data ho che a, a bank balance ho ang akikat ning thei ahi na, akiladoh thei ahi che. Ti chu ahin. Hijeh a chu i kiven chena chu ahilou le Wi-Fi free ahi ti mana mo connect lou ding ahi na. Kong khat vei tia chu kana connect kha in, aban vang chu ka connect tapoi na, ajeh chu ka hetdoh phat na chun ka connect lou ahi. Nangho nong free Wi-Fi ahi ti mana mo connect lou dingin nangho kahin tem uve na. Kivenna pha hi adang imacha umpoi. Henge, ka phone a hi imacha data, imacha useful um hen ti vanga chu, na phone a, na phone chu hilou a, na SIM a kona chu min thil poimo kiladoh thei na. Example a contact number ho, na phone through a, na contact na save na through a kona chu mi blackmail jong kiche thei nalai na. Midang a jong chu avet thei nalai. Hijeh chun iti kiven diu ham tile Wi-Fi, free Wi-Fi ho i connect da leu hen chu kivenna pen ahi na. Free ahi ti mana mo del del lou le ahi. Ti chu kahin sei ahi. Kipa in abula kona jona gei nahin vetpeh in kipa thu kahin sei. Kipa.